بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, Аллагьу Таалагъа гьар макътавлар болсун. Бу сыйлы болгъан Рабиул Аввал ай бизге тавфикъ берип, шулай оьзюню межитинде бизин жыйгъан. Мунда жыйылгъан йимик, мунда бирче олтургъан йимик, къыямат гюн женнетлерде де Аллагьу Таала барыбызгъа да бирче болма Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Гьали шугъар ошагъан йимик, Аллагьу Тааланы эсгереген мажлисде ортакъчылыкъ этмакъ, булай Аллагьу Тааланы ягъында уллу ишлерден саналына. Аллагь учун шулай затны этмакъ бек Аллагьу Тааланы ягъында адамны абурун гётереген затдыр. Аллагьу Тааланы разилигин гелтиртеген ишдир. Шону гелтирей Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадиси. Бир гезик Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шулай межитге, уьюнден таба межитге чыкъгъан. Онда межитде шулай гьалкъаны гёрген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Асгьабалар жыйылып олтургъан болгъан. О заман Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам олагъа сорагъан: «Я, негер жыйылгъансыз, негер олтургъансыз?» — деп ахтаргъан. О заман о асгьабалар айтгъан Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Биз шунда жыйылып Аллагьу Таалагъа дуа этебиз», — деген. «Сонг Аллагьу Таалагъа макътавлар да этебиз, бизге шу тизив динни берип, шу динге бизин бакъдыргъангъа, дагъы да Аллагьу Таалагъа макътав этебиз, сени, ай элчи болгъан пайхаммарны бизге йибергенге», — деп, шулай бир эки-уьч юрегиндеги маъналарны эсгерген. Шу жыйылмагъыны себеби болгъан. О заман Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам олагъа айтгъан: «Я, Аллагьны аты булан сиз ант этмеге разимисиз? Шу гьали сиз эсгерген себеплер учун жыйылгъанмысыз сиз? Шу Аллагьу Таалагъа макътав этмеге, Аллагьу Тааланы эсгермеге, Аллагьу Таалагъа дуа этмеге, шуму сизин гертиден де мурадыгъыз?» — деген. О заман асгьабалар айтгъан: «Дюр», — деген, «гьей Аллагьны элчиси». О заман Пайхаммарыбыз айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мен сизге ант этип боламысыз деп айтагъаным сизге инанмай, шекли болуп тюгюл, — деген. — Тек магъа Жабрайыл малайик гелип билдиртди, айтды, — деген. — Бу сагьат Аллагьу Таала сизге, шу гьалкъаны къургъанлагъа рази болуп, малайиклерни ягъында сизин эсгере деп, шону магъа Жабрайыл малайик билдиртди, шону айтды», — деп, шону айтгъан асгьабалагъа. Гьасили, Аллагьу Таала рази болуп, малайиклеге айта: «Шулай мени къулларым жыйылып, гьалкъа къуруп, мажлис къуруп, мени эсгере, магъа макътавлар эте», — деп, шончакъы да Аллагьу Таала рази болагъан ишлердир, къардашлар. Муна гьана шулай мажлис къуруп олтурмакъ. Тек бир шарты бар шону. Болгъан чагъы Аллагьу Тааланы разилигин алмакъ учун, Аллагь учунлукъну къаст этмеге тарыкъбыз биз. Ай, толу кюйде бажармасакъ да, Аллагьу Таала бизин юрекде аз-маз буса да Аллагь учунлукъну гёрсе, оьзюню чомартлыгъына гёре къалгъан затгъа Аллагьу Таала гёз юмуп, оьтгерив этип, аз-маз затлагъа да Аллагьу Таала уллу саваплар язар. Шолай Аллагьны ягъында къабул болагъан мажлислерден болсун бизин бу мажлисибиз. Мугьаммад Хайр деп бу алим гиши бар. Бу сагьатда да сав, Дамаскда имамлыкъны юрюте. Ай, мударрис болуп, адамлагъа дарс берип, муталимлеге шолай кёп пайда яягъан адам. Бу айта: «Жагьил заманымда, — дей, — бу Агьмад Кафтару деп бу Сирияны муфтиси бар эди. 2004-нчю йыл гечинди о, гюнагьларындан Аллагь гечсин, уллу алим гиши эди. Шону мажлислерине юрюй эдим, — дей, — илму мажлислерине. Жума гюн, жума болгъунча 2 сагьат алда шолай мажлиси болады, — дей, — шону. Шонда мен де бара туруп, даим бир адамны эс этедим, — дей. Шулай башгъа алим адам болуп, муталим адам болуп, олай адам да тюгюл эди, — дей, — о. Бир адвокат болуп, шолай бир гьукумат иши бар адам эди, — дей. Тек шо мажлисден къалмай эди, — дей, — бир заманда да. Гелип шо дептери де бола дей, шонда алим гишиден, шо Агьматдан эшитген затын да язып, шо кепде юрютеди дей. Бир хыйлы йыллар шо затны юрютюп турду дей. Бир 15 йыллагъа ювукъ. Сонг о адам кюйсюз болуп, гьасили, оьлген, дюньядан гетген. Сонг гьали шо илму мажлисге юрюп, шону юрютген шо адамны къызы, шону эри, бу гьали бу оьзю хабарлайгъан бу Мугьаммад Хайырны ёлдашы. Гьасили, бир гезик бу къызы атасын тюшюнде гёрюп, бу эрине хабарлагъан. Эри де бу, гьали биз оьзюню эсгерип турагъан Мугьаммад Хайыр дейген алим гишиге: «Я, сен айта боладынг чы, шонда шо илму мажлисни къоймай гелеген адам, ай, мени къайнатам, шолай шону эсгере боладынг, шону къызы тюшюнде гёрген», — деп, гьасили, тюшюн айтгъан. Къысгъача айтгъан заманда, къызы шо атасын гёре, атасы булай жувунуп, намаз жувунуп, онгарылып айлана. Къызы бугъар сорай тюшюнде: «Я, атам, къайда онгарыласан, къайда барасан?» — деген. Бу айтгъан: «Я, шо палан мажлисге мен юрюй эдим чи дюньяда, шогъар онгарыламан», — деген бу атасы. О заман о къызы айтгъан: «Я, сен оьлгенсен чи, ай, оьлген сонг олай мажлислерде бармакъда олай затлар боламы дагъы?» — дегенде, о заман бу къызына айтгъан: «Шулай дюньяда шо ишни юрютгенлеге Аллагьу Таала ругьларына изну берип, шо дюньядан гетген сонг да шолай мажлислеге бара бизин ругьларыбыз», — деп, шо затны айтгъан атасы. Сонг къызы сорагъан: «Булай, ай, дюньядан гетген сонг сени гьалынг нечик болду?» — дегенде, о айтгъан: «Нечакъы да тизив болду, нечакъы да яхшы болду. Пайхаммар булан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Абубакар асгьаба, Умар асгьаба, радияллагьу ангьума, дагъы да къалгъан башгъа асгьабалар булан бирче болдум», — деп, шону да айтгъан тюшюнде къызына. Гьали бу сыйлылыкъ, бу тюш гёрюп, шо кепде илму мажлисге бараман деп айтмагъы тюшде, сонг да шулай пайхаммар булан, асгьабалар булан болдум, олар булан турдум деп айтмагъы, барысы да шо илму мажлисге барып, Аллагь учун шогъар юрюмекге байлавлу, шондан таба гелген ишлердир. О саялгъа булай аз-маз зат гёрмейли, гьали шулай мажлис болсун, яда булай башгъа, мисал учун, юртда юрюлеген мажлис бар буса, илмугъа байлавлу, валлагь, барып дин яндан пайда алып боламан деп эсине гелеген адам бир де хантав болмай, шону юрютсе, бек Аллагьу Таала рази болур. Гьали башда эсгерип гетген гьадисде, къардашлар, о гьалкъаны къургъан асгьабалар, олар Аллагьгъа макътав этебиз деп эсгере туруп, дагъы да Аллагьу Таалагъа макътав этебиз, сени бизге пайхаммар этип йиберген саялы деп, шо себепни эсгерген. Гьали мунда Мугьаммад-Мурат айтып да гетди. Бу мажлис бизин пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, байлавлу мажлисдир. Шулай Аллагьу Таала бизге пайхаммарны йиберип, ай, пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сюннети бизге етишип, гьадислери етишип дейгенлей, шо гьадислерден биз пайда алып, оьзюбюзню яшавубузда пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, табиъ болмагъа бизге Аллагьу Таала насип этген саялы, биз де шу мажлисни къуруп, Аллагь буюрса, Аллагьу Таалагъа шюкрю этегенлерден боларбыз деп, Аллагь буюрса, шо негетни де унутмайыкъ. Жабир дейген асгьабасы пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, хабарлай. Бу гьали мен эсгереген бу хабар Сагьигьул Бухариде, Сагьигьу Муслимде, токъташгъан гьадис китапларда эсгерилинген. Риваятлары тюрлю-тюрлю кёп. О саялгъа бир гьасилин эсгерейим, Аллагь буюрса. Затур Рикъаъ дейген къазаватдан къайтадыкъ дей Жабир асгьаба, радияллагьу ангьу. Баягъы бираз мени тюем осал эди дей. Гьали башгъаланы тюелерине урушдургъанда бек астаракъ, осал юрюй эди дей. О саялгъа бираз Жабир бу тюеси булан инжинип тура болгъан. Артда къалып, о ёлдашларыны артындан етишип болмай, шулай бираз инжинип турагъан вакътиси болгъан. О заман Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къарагъанда гёргендир, ону эс этгендир, олай бираз инжинип турагъанны. Огъар гёре Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, муну къырыйына гелген. «Я, не иш бар, Жабир?» — деп огъар сорагъан. О заман бу Жабир айтгъан: «Я, шулай бираз тюем осал тюе, гьасили адамшавлу юрюмей, инжитип тура», — деген Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заман Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, «Бер гьали бир чыбыкъ», — деп, бир чыбыкъ гесекни алып, шо тюеге бир нече керенлер шулай тюртген огъар. «Гьа, гьали мин гьали бугъар, гьали къара гьали нечик юрюй», — деп айтгъан о Жабирге. Ондан сонг Жабир асгьаба айта, радияллагьу ангьу, баягъы гьали адам шавлу юрюмейген тюе бир гьавлап-гьавлап алгъа багъып гетмеге башлады дей. Гьатта Пайхаммарыбызны да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, озуп алгъа чыкъмагъа къарай эди дей. Гьали шончакъы да юрюмейген зат, баягъы Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, тийген заманда Пайхаммарыбызны баракатындан олай о бир гючленип йиберген. Гьасили, гьаран токътатадым дей, Пайхаммарны да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьтюп гетмесин деп, шолай болгъан бу тюени хабары. Сонг Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Жабирге айтгъан: «Я, шу тюенгни сатмасмусан магъа?» — деген. Жабир асгьаба айтгъан: «Я, мен сатып нетейим, гьей Аллагьны элчиси, сагъа мен шуну гьавайын савгъат этип берейим», — деген. Пайхаммарыбыз айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Савгъат тарыкъ тюгюл, сат магъа шуну», — деген. «Я, нечакъыгъа аласан дагъы?» — деп, булай баягъы сатыв-алыв юрюлегенде ончакъы-мунчакъы деп сёз бола чы. Гьасили, ола: «Бир диргьам берип алайым тюенгни», — деген. О заман Жабир асгьаба айтгъан: «Я, бир диргьам аз, гьей Аллагьны элчиси. Олай этсем, мен бир алдангъан болажакъман сагъа», — деген. «Дагъы нечакъы сюесен дагъы?» — деп Жабирге сорагъан. Гьасили, эки, уьч деп къошула-къошула туруп, укъия деп айта арапча. Гьасили, бир микъдар, бир нечакъы, гьали мекенли билме де билмеймен. Ай, бир гесек чакъы акъчаны айтгъан. О заман Жабир асгьаба айтгъан: «Шугъар мен разимен», — деп, гьасили, шу сатыв-алыв этмеге булар токъташгъан. Сонг да Жабир айтгъан: «Я, сатсам да, гьазир сагъа тюени мен бермейим. Булай, ай, Мадинагъа гьали етишмеге тарыкъ. Ай, тюени къоллап мен уьйге етишейим. Сонг сагъа алып гелермен тюени», — деп, шолай шартны да эсгерип, Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, огъар да рази болгъан. Сонг, ондан сонг бу баягъы гьали сатса да тюени къоллай, онда Мадинагъа етишгинче ону уьстюне минип бармагъа айлана. Бираз не буса да Жабир асгьаба, гьасили, булай алгъасай болгъан, тез етишме сюе болгъан. О заман ону эс этген Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Жабир асгьаба айтгъан: «Я, мен къатын алгъаным кёп болмай, ай, янгы-янгы къатын алгъанман», — деген. Баягъы къатын алып сапаргъа чыгъып къалгъандыр дагъы, баягъы агьлюсюне алгъасай, бу къайтмагъа сюе. О заман Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, огъар ажайыплыкъ этип: «Я, къатын алгъанмысан?» — деген. О: «Я, алгъанман, гьей Аллагьны элчиси», — деген. Гьали шунда бир пайданы эсгерип къояйыкъ, къардашлар. Гьали бу Мадина булай алгъанда бир ол вакътиге гёре кёп адамлар болуп, бусурманлар кёп яйылып, олай зат да болмагъан. Ай, барысы да бир-бирин таный болгъан. «Я, къатын алгъанмысан, негер магъа да айтмадынг, мени де чакъырмадынг?» Ай, о заман къатын алса да, валима деп булай чакъырып, адамланы ашатып дейгенлей, олай зат юрюле болгъан. «Я, негер магъа айтмадынг?» — деп Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир де огъар айтмагъан, айып этмеген. Ай, муну айтагъаным мен, гьали булай айрокъда бизде, Дагъыстанда булай адамларны арасында яйылынгъан зат бар. Бир яхшылыгъы болса дейгенлей, ай, унутуп, хантав болуп, гьали бир айтмагъа тийишли адамны чакъырмай къойса, гьазир, валлагь, бу мени сансымай къойду, бу адам мени пешемей къойду деп, шогъар юреги бузулуп къала. Айрокъда гьатдан озуп, олай затлагъа бек агьамият берип, бир хыйлы замангъа ерли аралыгъы бузулуп къалмагъа да бола. Муна гьана шу хасият, къардашлар, муъмин адамгъа лайыкъ тюгюл. Гьали бу савлай гьадис, гьали шу биз эсгереген, гьали ахырына ерли тынглап битсек де, биз англарбыз. Бир Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир енгиллигин, гьали русча айтгъанда, бир простой адам деп бола. Ай, огъар бакъгъан якъда сен бир хатагъа тюшюп къойсанг да, бир тийишсиз затны айтып къойсанг да, я, негер магъа шулай этдинг сен, негер магъа олай сёзню айтдынг, негер магъа бакъгъан якъда булай иш тутдунг деп, шогъар агьамият бермейген адам болгъан Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Инг де Аллагьу Таала сюеген хасият. Адам нечакъы простой болмагъа бажарса, лап да Аллагьу Таала сюеген къылыкълардандыр. Шо Пайхаммарыбызда шо къылыкъ болгъан. Бек енгил, бек простой адам болгъан. Я, негер чакъырмадынг деп айып чы къайдан этсин? Огъар, я, къатын алгъанмысан деп ажайып этип сорагъан. Алгъанман деген Жабир асгьаба. Булай къыз алгъанмысан, къысыр алгъанмысан деген, о айтгъан, я, къысыр алгъанман деген о Жабир асгьаба. О заман Пайхаммарыбыз айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, я, къысыр алмай, къыз алгъанмысан, арив, сен де ону ойнатар эдинг, о да сени ойнатар эди деп, олай деген. Ай, баягъы булай къызны булан бираз енгил боладыр дагъы. Ону рази этмеге бираз енгилдир. А булай къысыр болса, гьар затны гёрген, ону булан бираз къыйын болагъангъа гёре, бир о ягъындан таба Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я, къызны алгъан бусанг», — деп, олай деген огъар. О заман о Жабир асгьаба айтгъан: «Я, гьей Аллагьны элчиси, шулай мени атам Ухуд къазаватда шагьит болуп, оьзюнден сонг дагъы да етти къыз къоюп гетген, ай, етти къызардашым бар». Бир-бир риваятларында тогъуз деп де эсгере. Бары да оьсюп гелеген жагьил къызлар болгъандыр дагъы. Оланы уьстюне шолай оьзлеге ошагъан бир жагьил затны алмайлы, ай, бираз эсли къатынны алмагъа сююп алгъанман. Ай, оланы да жыйып, олагъа да къарар, оланы гьайын этер йимик, шо негет булан этген эдим, шо саялыгъа къысырны алдым деген бу Жабир асгьаба. О заман Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар «أصبت» деген. Ай, яхшы этгенсен деген. Узрусун англагъан заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар рази болгъан. Сонг шо кепде булар Мадинагъа етишген. Жабир асгьаба бираз артда, Пайхаммар етишген сонг, ондан сонг етишген. Етишип битген заманда, къуллукълары да битгенде, бу баягъы тюяны алып барып, онда межитни къырыйына, онда байлап къойгъан. Баягъы Пайхаммар булан саллаллагьу алайгьи ва саллам сатып-алыв этген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам чыгъып, о тюяны гёрген заманда: «Я, бу не тюядыр?» — деп ахтаргъан. «Я, шу Жабир къоюп гетди, Жабир гелтирди», — деген асгьабалар. О заман Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам чакъырып Жабирни, о Билал асгьабагъа айтгъан. Билал асгьаба бу Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам малгъа байлавлу ишлерин кютеген адам болгъан. Шо укъия деп, шо сёйленген чагъы акъчаны да бер деген бугъар. Уьстюне дагъы да къошма да къош деген. Деп шолай Билал асгьабагъа гьакъын да берген. Сонг буса гетип барагъан заманда: «Гел гьали мунда, шу тюянгны да сагъа къояман, тюянгны да ал», — деп, тюясын да булай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Жабир асгьабагъа берип йиберген. Гьали бу тюясын да бермагъыны маънасы, шулай бир терен гьикмат бар, къардашлар. Бу Жабир асгьаба бираз амалсыз яшайгъан адам болгъан. Муну анасы да гечинип, бу Ухуд къазаватда атасы да шагьит болгъан. Атасы Ухуд къазаватгъа чыкъгъынча: «Я, шулай мен ойлашагъан кюйде, мен гьис этеген кюйде, мен къарагъанда оьлемен онда, шагьит боламан, мен дагъы къайтмайман. Шулай мен оьлюп къалсам, шулай мени къызларыма да къарарсан, шоланы гьайын этерсен», — деген. Баягъы биз айтып гетген кюйде етти яда тогъуз къызы болгъан ону. Сонг ону атасыны борчлары болгъан. Шо борчларын да тапшургъан шогъар. «Шо борчларымны да тёлерсен, шулай мен оьлюп къалсам», — деп, шулай бираз оьзюгер авурлукъ тюшген адам болгъан. Ону Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам биле болгъан. Шулай бираз, ай, къыйынлыкъда экенни биле болгъан. Сонг: «Гел гьали, мен сагъа кёмек этейим, мен сагъа акъча берейим», — деп айтмайлы Жабир асгьабагъа. Неге тюгюл, булай туврадан гьали мен палан адамгъа кёмек этемен десе, бираз намус гётермек болмагъа бола. Бираз адамгъа къыйын тиймеге бола о. Гьали гьатта шолай гьажатлы адам бар буса, гел гьали, къарагъанда сен гьажатлы адам бугъайсан, мен сагъа кёмек этейим деп, айрокъда адам арада этилинип къалса, о бираз о алагъан адамгъа, кёмек болагъан адамгъа бираз юрегине тийме болагъан зат. О саялыгъа Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу Жабир асгьабагъа о ягъындан кёмек этмеге сюйген. Тек шо кёмек этмагъын да шо кепде ачыкъ этмейли, бир шо тюясын сатып алагъан болуп, ону булан, валлагь, ончагъымы, мунчагъымы деп сёз этип, сатыв-алыв этип, сонг буса шо сёйленген чагъы затны акъчасын да берген, артыкъ да этип берген. Сонг астаракъ: «Я, шу тюяны да мен сагъа къоюп къояйым», — деп, тюяны да алмай йиберип де къойгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шулай, гьасили, бир башгъа адамлар эс этмейген, хантав болагъан арив къылыкълардан да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам хантав болмай болгъан. Бир заманда да булай адам ошатмайгъан, адамны юрегине тиеген затны сёйлеп, олай заты болмагъан. Булай бизде бираз яман хасият бар. Гьали гьатта ювукъ адам болса да, ай, масхара этип, базынып, бираз тюртюп сёйлеп къоягъан хасиятыбыз бар. Баягъы о яман тийсе де о адамгъа: «Я, негер сен магъа олай айтасан?» — деп айтмай къоя о. Тек айтмаса да, шулай сёйлейген заманда да булай бир тюртюп, бир юрегинде къалар йимик затны айтма тюшмей. Неге тюгюл, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам олай тюртюп къайдан сёйлесин адамгъа? Гьатта яхшылыкъ этегенде де, кёмек этеген заманда да бир аз юрегине тиймеге бола буса, бир аз шогъар къыйын тиймеге болагъан затны да этмейли, бир башгъалайча Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай гьайын эте болгъан асгьабаларына. Сонг да гьатта бу сёйленген чагъы акъчаны уьстюне къошуп бергениде де, мунда да булай бизге бир пайда бар. «زن وأرجح» деп айта болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ай, сатыв-алыв этеген адам, савдюгер булан доланагъан адам, шолай бир затны ала буса, гьатта бир затны бере буса, шо ерлерде бир аз чомартлыкъ гёрсетмеге бажарса, бу да бек Аллагьу Таала рази болагъан хасиятлардандыр. Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар. Бу Сагьигьул Бухариде. «رحم الله امرأ سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى», – дей. Аллагьу Тааланы рагьмусу болсун олай къулгъа, оьзю чомартлыкъ этеген, чомартлыкъ гёрсетеген, бир затны сата буса да, бир затны сатып ала буса да. Ай, сатагъанда чомартлыкъ гёрсетген бола, я бир аз тайып бола бусанг деген заманда бир къатып къалмайлы, валлагь, таймайман, бермеймен деп шолай зат этмейли, я сен сюе бусанг этермен деп бир енгил кюйде шо адамгъа сатагъан затынгны сатып бер. Яда сатып ала бусанг, шо кепде бек уьстюне тюшюп, чайнап, чайнап, тюшюре, тюшюре туруп, шо кепде этмейли, къарап, гьали мунда бу гьадисде де эсгерип гетдик биз, аз-маз, я тюшмей бусанг, бир аз зат эт, аз эт багьаны деп ярай нечакъы да, олай зат ярамай дейген зат тюгюл. Амма чайнамакъ онча макъталынмагъан, шолай этмейли, бир аз чомартлыкъ гёрсетип этсе, сатыв-алывда баракат болур. О саялы гьали, мисал учун, шулай гьали гьадисни эшитген заманда, англагъан заманда, биз айтып эсгерип гетген кюйде, Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам гьар бир масъалагъа простойлугъун гёрген заманда бизден не зат талап этилине? Эгер де биз Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам яшавундан пайдаланмагъа сюе бусакъ, валлагь, менде, мисал учун, шулай масъалалагъа бакъгъан якъда бир аз авурлукъ бар, Аллагь буюрса, мен шону тайдырмагъа къарарман. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам енгил адам болгъан, простой адам болгъан деп англадыкъ. Шогъар гёре, Аллагь буюрса, Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам шо масъалада табиъ болмагъа къарарман деп негет де этип, иш тюшген заманда бир аз иш гёрсетмеге де тюше, эгер де биз Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннетинден, шулай мажлислерден пайдалана бусакъ. Бир гезик Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам, простойлугъун эсгеребиз дагъы, шогъар байлавлу шу гьадисин де эсгерейик. Къонакълар гелген Бахрайн дейген ерден. Олар бусурманлар болгъан. Тек бусурман болса да, булай Пайхаммарыбызны эшитсе тюгюл эсе, булай гёрген адамлар болмагъан. Абдулкъайс деп, шолай бир айтылынгъан бир тухум зат болгъандыр дагъы. Олар жыйылып Бахрайндан, гьасили, Мадинагъа гелген къонакъ гьисапда. Муъминлер де дюр. Нечик де гьали Пайхаммарны да гёрейик, ону булай гёрюп, оьзюню сёзлеринден пайдаланайыкъ деп, Мадинагъа къонакълар геле булар. Бир хыйлы адам геле булар. Гьасили, Ал-Ашаж дейген арасында шулай шо тухумну, тайпаны булай башчысы бар. О да башына тюшюп, кёп адам булан бирче бу къонакълай геле. Гьасили, Мадинагъа етишген заманда, Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрген заманда бу адамлар, бусурманлар чы булар, Пайхаммарны эшитип тургъан, бек булай Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам шавкъу болгъан буларны. Эшите туруп, я гёрме кюй ёкъму экен, гёрсек биз Пайхаммарны къуванар эдик деп, даим юрегинде шу, баягъы Пайхаммарны гёрген заманда етишип битгинче бирлери тюелеринден тюшюп, ай, алгъасамакъдан, гьавлап барып Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам, бирлери Пайхаммарыбызны къолларын оьбе болгъан, бирлери гьатта Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам аякъларын оьбе болгъан. Шончакъы да булай Пайхаммарыбызгъа шавкъланып. Шунда бир пайданы эсгерип къояйыкъ. Шулай алим адамларны, вали адамларны, гьали бизде юрюле дагъы шулай къолун оьбюп дегенлей, шулай гьюрмет эте. Муна гьана шулай гьадислерден таба алынгъан о. Шолай Аллагь учун гьюрмет этсе, о гьюрмет этген адамгъа савап бола. Озокъда, о алим адам буса да, вали адам буса да, валлагь, мени къолуму оьпмесми экен деп, шо затны сюймеге ярамай. Аллагь сакъласын, олай затдан бираз арек болмагъа тарыкъ. Амма шулай бираз ай, юрегинде сююв болуп, шолай затны этип къойса, шу бизин Пайхаммарыбызны да, асгьабаларыны да яшавуна, хабарларына къарагъанда, шонда шолай этмакъгъа, шо эдепге ишара бар. Бир ёкъ зат тюгюл, шону билдиртмакъ учун айтаман дагъы. Гьасили, къарагъыз, къардашлар, шо кёбюсю адамлар шолай гьавлап, бары Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шолай оьбюп, гьюрмет этген. Гьали бу Ашаж дейген арасындагъы бу асгьаба олай зат этмеген. Бир де бу гьавлагъан заты болмагъан, алгъасап чапгъан заты болмагъан. Бу арив ерине етишген заманда тюесинден де тюшюп астаракъ. Сонг баягъы гьали сапарда чы булар. Ай, сапарда баягъы опурагъы, заты нас бола. Ай, бир парахатлыкъда болмай дагъы сапардагъы адам. Огъар гёре бу алгъасамайлы, оьзюню булай таза опуракъларын да алып, арив янгыдан таза опуракълар да гийип, сапардагъы асарларын да тайдырып, оьзюню арив онгарылып, сонг буса айрыча булай Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къырыйына баргъан. Гьали мунда Пайхаммарыбызны простойлугъун не еринден англайбыз, къардашлар? Гьали Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эгер де бир дюньяны адамы болгъан буса, Аллагьу Тааланы элчиси болмай, бир башчы болуп, бир гьаким болгъан буса, ону алгъасамагъанына рази болмас эди о. Гьасили, оьзюгер булай башгъалар шавкълу болуп дегенлей гьавлап чаба, бу бир гьайы ёкъ адам нечик бола бир? Алгъасамай, чапмай, арив тюшюп, онгарып оьзюню де, бир де зат этмейли, сонг баргъан Пайхаммарыбызны къырыйына, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заман къарагъыз, Пайхаммар не айта бугъар? Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «إن فيك خصلتين يحبهما الله». Гьей Ашаж, сенде эки хасият бар, Аллагьу Таала сюеген, дей. Сонг о эки хасиятны да эсгере. Бириси الحلم, йымышакълыкъ деген, экинчиси الأناة. الأناة деген зат, ай, алгъасамай, гьавламай, арив сабур, саламат кюйде айланагъан адамсан. О хасиятны да Аллагьу Таала сюе деген. Гьасили, шо Пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьавламагъаны, башгъалар йимик шо шавкъланып гьазир чапмагъанын ошатмай чы къайдан къойсун Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай этмегенине рази болуп, я, бу арив сен саламат айландынг, булар йимик бек алгъасамадынг деп, ону гьатта Пайхаммарыбыз макътай. Ай, мен айтма сюеген зат, бир юрегинде бир оьзюгер уллулукъ сюеген адам болгъан эди буса, Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, простой адам болмагъан эди буса, бираз, я, бу башгъалар магъа мунчагъы шавкълангъан, бу сагъа о зат тарыкъ тюгюлмю дагъы деп, бир юрегине шолай зат сама гелер эди. Къайдан гелсин олай зат бизин Пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Олай этген адамны, алгъасамагъан адамны о дагъы да Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, макътай. Аллагьу Таала сюеген хасиятлар бар дей сенде. Муна гьана шу сёзлени айтып болмас, бир юрегинде шу уллулукъ дейген, оьрлюк дейген затны бир граммы сама бар буса, шончагъы да бизин Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къардашлар, простой адам болгъан. Гьали шогъар гёре, гьали бу простойлукъну англасакъ, ай, къырда болуп дейгенлей, уьйде болуп дейгенлей, хоншу болуп, къурдаш, къардаш болуп, олла, сен магъа тийишли кюйде абур этмединг. Сен, олла, магъа орамда гёрмей, мени гёрсенг де яда гёрмейген болуп гетип къалдынг. Магъа негер олай деп айтдынг, негер булай деп айтдынг деп, айрокъда бир шолай увакъ затгъа агьамият бермейли, гьатта шолай затлар болгъан буса да, гёз юмуп, оьтгерип къоюп, шо ягъындан простой болмагъа бажарсакъ биз, она гьана шо заман инг де Аллагьу Таала сюеген хасиятлар болур бизде. Гьали мен ону айтагъаным, къардашлар, о кепде тийишли адамгъа абур этмесе де ярай, чакъырма тийишли адамны чакъырмаса да ярай, яда орамда эдеп этмей, гьюрмет этмей гетип къалса да ярай деп айтмайман. Тийишли затны тийишли ерде этмеге тарыкъ муъмин адам. О муъмин адам юрютмеге тийишли эдеплер олар барысы да. Амма бирев бизге бакъгъан якъда хантавлукъ этсе, шогъар юрегибизни бузмайыкъ. Биз хантавлукъ этмейик башгъалагъа бакъгъан якъда. Башгъаланы хатирин къалдыртмайыкъ биз. Болгъан чагъы рази болагъан кюйде юрюмеге къарайыкъ. О бизин борчубуз. О да Пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, табиъ болмакъдан. Амма бизге бакъгъан якъда шо кепде бажармай къойса башгъалар, хоншуларыбыз, танышларыбыз, къурдашларыбыз, шогъар юрегибизни бузуп, негер олай болду, негер булай деп айтдынг деп, муна гьана шулай затлардан бираз сакълансакъ, Аллагьу Таала инг де биз айтып гетген кюйде рази болагъан къылыкълардан болур. Сонг огъар гёре, ай, гючлю кюйде ибадатгъа, ай, сюннет ибадатгъа багъып, о ягъындан бажармасакъ да, шо ягъындан, шо простойлукъ яндан, арив къылыкъ яндан бажарсакъ биз, о къалгъан затгъа Аллагьу Таала гёз юмуп, шо ибадатчылагъа береген даражаларыны бермеге бола къыямат гюн. Амма нечакъы адам булай ибадатгъа белсенсе де, тек юрек яндан бираз авур адам болса, бираз къыйын адам болса, ай, кёп ибадат этсе де, бир аз-маз затгъа да чыдамай, адамгъа яман сёйлеп къоя буса, адамны юрегин бузуп къоя буса, она гьана о затгъа Аллагьу Таала рази болмай. О англашдыра, о сен этеген ибадатны асары тюз кюйде бу дёрт де янынгдагъы адамлагъа етишмейгенликни англашдыра. О саялгъа шу тартипни къурмагъа бажарайыкъ, къардашлар. Биринчилей, адамлагъа, дёрт де яныбыздагъы адамлагъа бакъгъан якъда енгиллик, арив къылыкъ, простойлукъ, сонг озокъда булай гючю чатагъан кюйде адам ибадатгъа, затгъа да белсенсе, о да Аллагьу Тааланы разилигин гелтиреген Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ёлундандыр, о да сюннетиндендир. Шулай Аллагьу Таала пайдаланмагъа, аз буса да Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къылыкъларындан, Пайхаммарыбызны яшавундан шулай пайдаланып, ай, биз де табиъ болуп дегенлей, Пайхаммарны берекетинден шулай къылыкълары булан къылыкъланмагъа бизге, барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Къыямат гюн ону шафаатындан бизин магьрюм къоймасын.